Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 4 tarík Disembor 2025, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar hálotor mutallek. Aijjar foila hóbor ede, Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi, samaji, tamam paáthor nomaindegilla boinne de UCR or torfóttu aijja ekkán elan goijjé. Elan híyan óiyede goto 11 tarík Novemboror mazé Bangladecor rajdán Dhakar mazé uggúa ala dorojar boçok óil zibá Kanadaye lif goijjé, híba óiyede CRRIC. Mitin híbattu bála ekkán Rohingyalla rezelt niyolibálla Kanadaye bicí modot goijjé. Ar mitin híba cúru accíl de foila din 11 tarík Novembor. Mitin híbar nam óilde Usmani, senetar ókkol, profesor ókkol ar state security liyare cúru óil. Ar eçé boro boro scholar ókkol accíl, bicí boro boro maher, ar endilla military general ókkol retire ar already asé de héndilla. Iínor uore nomaindegi goijjíl United Council of Rohang, UCR or torfóttu. Yíanor uore zetará UCR or nomaindegi goijjé, hítara óiti ar Bangladecor state of security r mutallek hás gorí ehón ehón Arkanot soledde mamela loiyaré Bangladec adde Bormar bordarot Rohingyar uore soledde genocide or zoriya Rohingya ókkolottu Bangladecor bordar koros gorí Bangladecot át táa foijjé. Yárbaade Bangladecottu ehón foijjonto mamela yíanoré hondilla goríyaré sóolonsa iínor uore hotá óiye de híyan tahakik gorí baade ehón eddúr notijar mazé foóñiccé de, waki Rohingya ókkolor uore Arkanor bútore ódde hín baade yó bordaror mazé ze mamela ókkol ór ar bordar koros gorí Bangladecot aá forer, yían ekkán mitin boiccíl de híbaye tosdik goríyaré loiyé ziyán héçe hotábattára soillíl. Ehón foijjonto Bangladecor goborment adde Bormar mamela loiyaré hás gorí bordaror mutallek iínor uore ekkán notijar mazé foóñiccé de goto Novemboror mazé Dhaka rajdánot goijjíl de mitin híbar zoriya mamela yíanoré tosdik goríyaré loiyé, zendilla goto hailla lotiyaré hás gorí e zalem nazi Mog bagir midiyat óiti ar Bormar kessú midiya ókkolor mazé zibá Bangladecor embassy adde Bormar military council hókumotor foreign minister loiyaré alok uggúa mulakat óiye, mulakator mazé hás gorí Arkanor bordar ziyán Miu Karang 162 mail foijjonto yíanor mutallek kafi bútottu hotábattára hoiyé de hín kessú midiya ókkolor mazé aái baade ehón e zalem nazi Mog bagiye bicí dhoilla propaganda ókkol gorér, iínor juwab Rohingyar lidar activist ókkol ar hás gorí foraleka buzóiya halotoré, siyasotoré, politikoré endilla maincóttu fottí ekkánor juwab donnan zorurot. Kiyólla zetará zorurotor uore ham ókkol gorér, ziyán zalloi gorá forer, zeéngorí gorá forer, héndilla goríyaré gorédde asé, héttu rezelt notija hondilla aiyón yían Rohingya ókkolottu zoruri de. Beétor notija aái fare de zaga uánottu ziyánor mazé nizor hotá hoódde híyanor mazé nize zodi moujud táikke de óile, zodi no táke de óile, oinno maincé goijjé de óile, ítara faisala goré, ze faisala Rohingyalla bóliyaré munaseb no, gelde 70-80 bosór lotiyaré. Ehónor woktor mazé beggúnottu aró zorurot óiye de, Rohingyalla ziyór mazé hotá ór, Rohingyar mamela ziyót uiththé, Rohingyar ham ziyót ór híyanor mazé Rohingya moujud táikke de óile, ar ze honó faisala Rohingyattu mocwara loiyaré zodi goróiya ókkole gorédde óile híyanottú aibó de behétor rezelt. Hétolla ham uáne faida de de, ze ham ziyánot zorurot óiye híyan goillé, kurbani uáne faida de de, kurbani ziyánot zorurot óiye híyanor mazé zaiyaré dilé. Hétolla Rohingya bái boin hás gorí ehón ehón soledde hálotor uore beggúnottú nozor rakónnan bicí zoruri. Ehón duniya bórot ar Bormar mazé Rohingyar mutallek siyasotor hálot bicí hotornak hálotor mazé soler. Hotúnot hondilla ói zagói, Allahu alam, hétolla fottí segene segene fottí zone nozor rakíba. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar military councilor sordar Min Aung Hlaing or torfóttu ekkán elannama jari goijjé. Elannama yíanor mazé foóila cúrur mazé hoiyé dé, gelde 70 bosór óiye Bormár mazé hátiyaror dhaái ókkole hátiyar dóijje dé, ehón foijjonto hítara honókkan beétor notija nofa ar ítara goríyo nofaré. Siríf ki óiye dé, hátiyar dóronor zoriya decór nuksan óiye dé dini paáñçottu, hétolla ehónor solédde dóur iín asól notija saibar wokto yá aiccé dé héen hoiyaré Min Aung Hlaingor boyanor mazé hoiyé. Aró hoódde ehón foijjonto lorair zoriya decór hálotoré bodolaibólla saádde óile endilla rezel, endilla notija óde héen hoiyaré fohór goríyaré e zalemor sordar Min Aung Hlainge hoiyé. Aró goto hailla 3 tarikor din boyan yián 67 baror military academy uggúa program goijjé, híbar mazé hoiyé dé. Ehón foijjonto national 2020 mazé bút óiye dé, bútor mazé bút dhoiyá ókkolóre dúka diyaré bicí dhoilla hálot ókkol foida goijjé, ze notijar mazé 2021 mazé Bormár hálot endilla óigiyoi goi. NUG, CRPH iíne maincóre dúka di, jowan ókkolóre dúka di, dhoilla bodhoilla decóitta ókkolóre dúka diyaré decóre lorair torof nigiyé goi. Ar ziyán Bormár mazé accíl dé jomhúriyotoré hás goríyaré decót gorí diliyaré bodoli félaiyé. Ar ziín lorair zoriya mamalaré hál goríbolla ar Bormár decóre borbad dibolla bóliyaré kucíc ókkol goijjé. Aijja e kucíc iín siríf 2020 lóti 21 lóti óiye dé noó, takriban gelde 70 bosór lótiyaré óiye dé asé, mogor kessú gorí nofaré. Motolob, NCA yó bicí dhoilla dúka ókkol diyé thaimor uore. Ar aman cánti honódin lorair zoriya hál noó, lorair zoriya nuaiyé, siríf hotábattárar zoriya mamalaré afosot hál goríbolla kucíc gorédde óile cánti aman héndilla thaimor mazé aiyé dé héen hoi e zalemor sordar Min Aung Hlaingor torfóttu aró bicí hotá ókkol hoiyé dé asé. Lasóttu hoiyé dé 2008 kanun 330 no article mutabek endilla hálotor mazé decór bútottu yá decór baárottú e decólla bóliyaré nuksan foóñsa dé e dofa híyan loi Bormár militaryttú zimmadari híyan asé, hé thaimor mazé zimmadari híyan military council e ada gorí baade ehón foijjonto decóre borbad tobah óito noó dé héen hoiyó ítar boyanor mazé leikké dé ettú zana giyé. Eçé bicí dhoilla part ókkol asé, ziín Rohingya ókkolóttu buzí buzí mumikká zoonnán, hálotoré buzí faronnán, yián beggúnottú aró zoruri dé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormár háwayi hókumot zibá NUG asé, híbar torfóttu ekkán elannama jari goijjé, aijja 4 tarikor din. Elannamar mazé hoódde, ehón foijjonto NUG e sáf gorí mana gorí diyé, ar NUG e honó ottór mazé Bormár military council hókumot loiyaré honó hálotor mazé NUG e ar hotá nohoibóu. Ar ehón media, social mediar mazé zetorilla propaganda ókkol soler, iín beggúnoré muúntu rakíyaré e boyan ibá NUG torfóttu niyalaiyé dé. Ar ehón foijjonto NUG e takriban sóuwan moksódor uore ham gorí zaibóu, moksód iín NUG r bútore tákibou, yar agor dóilla baáre noniyalaibóu, honíkka nozaníbou. Yiánor uore ekkán ehón Bormár mazé military council e zibá election goríbolla endilla program ókkol gorér, iínor uore honó ottót óito nodibóu, zendilla 2008 kanunoré, article oré honó ottór mazé kobul nogoríbou, yián bilkul NUG r torfóttu nomanibóu. Ar ehón foijjonto e sóuwan ziín córot ókkol asé, iínor uore mustokil ICN or mazé ehón zimma ada gorédde Indonesiar loiyaré hotábattára óiye, Indonesiar government loi ICN or zimma hísafe hotábattára óiye dé, honó ottór mazé NUG e Bormár military council hókumot loiyaré amne samne hotá nohoibóu, ar amne samne noóibou. Motolob, ehón hás gorí bicí dhoilla hálat ókkol solédde héçe bútore Arkanor hálat óiti, Bormár hálat óiti, iínottú ekkán ciz zehénot maincór demakóttu aiyér yían bútore kessú kessú hóboror zoriya yó ói aiyédde asé. Yían óiyede Bormár military council e ehón zalloi zendilla negotiation gorá forer, ceasefire gorá forer, héndilla gorí military council e election ot zitibolla bóliyaré héndilla hálat kessú foida gorér. Yárbaade decór hálotoré hítara gom goríbolla, hóraf goríbolla yián motolob noó. Ódode gelde 70-80 bosóror dóilla military council hókumotor hátor mazé power táibolla ar Bormár hókumot táibolla bóliyaré kucíc ókkol gorédde iín bicí boro síyasot hísafe estemal gorér. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.